Ha, alışmaya yine şeye. Evet, şu anda Tenim Mescidi'ndeyiz. Şöyle bir kısa bilgi vermek istiyorum burada. Bizim Türkiye'deki belediye otobüsleri biliyorsun, bak bunlar da aynı onlar gibi körüklü. Bunlar Kabe'nin yanında Gazze Garajı'nın oradan hareket ederek buraya geliyorlar. Eğer bireysel olarak veya kendiniz kafileden ayrı umre yapmak istiyorsanız Kabe'nin yanında Gazze Garajı'nın oradan belediye otobüsüne biniyorsunuz. Belediye otobüsü getiriyor burada. Tenim Mescidi'nden, Hazreti Ayşe Mescidi'nden ihrama girip niyetleniyorsunuz. Sonra tekrar buradan belediye otobüsüne biniyorsunuz. Kabe'nin dibindeki Gazze Garajı'nın orada iniyorsunuz. Bu da size ek bilgi olsun. Tek başına umre yapmak isteyenler için bilgi paylaşımı yapalım dedim.